Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN enkoraja autoridade seguransa hodi kombate atividades ilísitas iha rai-laran. Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Rangel hateten, atividade ilísita ne'ebé daudaun ne'e akontese no buras iha Timor-Leste, la'ós de'it akontese iha Timor, maibé kuaze iha nasaun hotu iha mundu. Tanba ne'e nia parte garante katak ho semináriu kona-ba planu estratéjiku komunidade polítika no seguransa ASEAN ne'e, bele kontribui mós ba kombate atividade ilísita sira-ne'e, no husu nafatin ba sidadaun hotu tau nafatin konfiansa ba autoridade seguransa hodi halo kontrolu másimu ba atividade ilegais sira-ne'e, nune'e labele akontese tan iha futuru. Exatamente ba lei ne'ebé ita ratifika ona, ha'u la haree indikasaun ba ida-ne'e, mas ha'u bele hatete katak ne'e dezafiu país, kuaze país hotu iha mundu, tanba ne'e mak ita servisu em kolaborasaun ho país seluk, liuliu ita-nia parseiru sira, para depois bele responde ba problema sira hanesan ne'e. Prontu, ne'e kontribui ba reforsa ita-nia koordenasaun institusionál, reforsa ita-nia koñesimentu, ne'e ha'u bele garante. I ho koñesimentu di'ak liután, ho leis ne'ebé ke forte, i ita-nia prosesu de dezenvolvimentu ita-nia nasaun, buat sira ne'e eziste, mas la para ita para atu kontinua halo servisu di'ak nafatin. I parte relevante sira halo hela servisu, i ho koñesimentu kle'an liután, ofisiais sira ne'ebé ke mai partisipa iha ne'e, bele iha liu mós sira-nia hasa'e koñesimentu i atu tuir prosesu de aprendizajen. Ida-ne'e sei apoiu para ita bele responde liután tuir ita-nia kontestu Timor nian. Daudaun ne'e autoridade seguransa konjunta iha Timor-Leste konsege kaer ona sidadaun estranjeiru 500 resin, ne'ebé alegadamente envolve iha atividade scamming call center no jogu online ilegál iha sidade Dili no fatin seluk tan hodi prosesa tuir lei ne'ebé vigór. Luciano Amaral, GMN.